Ven y sé parte de La Forja. Somos un instituto de adiestramiento en sobrevivencia, rescate y liderazgo, donde empleamos el fogón de sobrevivencia para templar nuestro carácter, dotando de excelencia académica, realismo y profesionalismo en las técnicas de rescate, autodisciplina y trabajo en equipo. Yo soy Joshua Ángel, pastor misionero aquí en Guadalajara, Jalisco. Mis padres misioneros me criaron en una zona de guerra y me retaron siempre a vencer el miedo con confianza en Dios. Soy maestro, instructor en sobrevivencia, bushcraft, búsqueda y rescate y primeros auxilios. Licenciado en teología y también biología. Ofrezco este curso para capacitar a las siguientes generaciones con las mismas habilidades que he desarrollado en ambientes militares, científicos y religiosos. ¿Qué esperas?